mbala tsara korialy tsika nialy zegny mbala tsara korialy bon nisy olo nagnontany firma izy listy tromba hoe fetrany zany hoe minimum ny tromba tokony afaka mianjaka amin'olombelogno zay fagnontaniagna koa fagnontaniagna zegny araiky ty koa kabaro koa araiky zay bon i raha zay ma tsy dia misy hoe tsy karaha zegny loatra fandehany fa ty ndraiky misy raha mpafantariko izy io zegny hoe samby managna norme anazy oui misy norme anazy normany amin'ny tapany avatra Madagasikara ndrindra zegny hoe ndele ndesiny antakaragna azafiny fotsy misy norme zegny zegny hoe acceptendrô misy norme ndray koa accepteny sakalava be mihisatra ny boeny ke alo zegny hoe mbarambarantsika eto zegny fandehany hoy izy rô sakalavany boeny agny olombelogno zegny afaka managna tromba na mihoatra ny 25 tsy de hoe misy fetrany loatra fa io rô kabaro Ndragnahary ka rizikinazy amin'ny Ndragnahary io tsy afaka iferagna hoy izy sakalavany boeny atosika aminakany vandy magnambara ndraiky zay avaratra ty fa mifanohitra amizay tanteraka ny fanjakagna tsy tokony ho avy maro amin'ny olombelogno satria vezaka zegny dikany hoy izay avaratra ty amin'ny tapany avaratra amin'ny antakaragna ty raha tokony ho izy fanjakagna tokony ho efatra izy farany maro amin'olo fa tsy ho avy maro be toeky karaha zay fa raha ohatra misy ny mamaro izy igny karazagna maneho fa vezaka zegny raha mahazo raiky vezaka zegny hoe raha dika amin'ny teny vazaha hoe salany hoe malédiction zany hoe tigny hoy izy amin'ny voambolagna zegny fampiasaindrô mpanjaka aby io hoe tigny hifogno hoy sasany ka izy koa nareo magnontany hoe firy zegny hisany hoe tromba normaly tsy dia misy valy loatra fagnontaniagna zay fa hoe anao samy mangala le partie metimety aminao raha ohatra ma anao nanagna nandeha 25 zegny bon normaliny boeny edy inao zegny raha ohatra ma hevitra fony anao bon normaliny rô nitakaragna azafiny fotsy edy inao midikan'izay fa reto ndraiky misy karazagna torohevitry zegny ho an'izay olo tsy tia izy ho isy maro satria safidy io asa hoe hitanao fa fanjakagnanao maro be bon ty zegny solution mba tsy ampitombo izy eky izy io fa misy fomba depuis décennie zegny hoe fa niomanigny les anciens aby regny hoe karakory atao mba tsy hamaro tromba amin'olo araiky rehefa magnano karazagna hoe fampitafiagna fanjakagna zegny hoe aminao le olo concernant zegny lenao zegny misy raha tokony angatahinao amin'ny fondonao anao fa mba tsy tiako avian'ny fanjakagna hafa eky za fa mba fa oka eky zay misy karazagna fomba zay tokony ataony fondonao zegny hoe amin'ny fotoagnany nagnano fampitafiagna igny zegny hoe izy tokony magnano le fomba io fondo zegny magnano zo fa tsy anao za raiky misy fomba zegny ataondrô karazagna hoe gadragna zegny ny varavaragna fa tsy sokafigny eky maro be fondy mbalambay zegny fa fotoagna zao ty zegny hoe amin'ny fondy efa nagnaraka ny fondy efa karaha champignon sagnatria zegny fa maro fondy tsy mahay kabaro zegny ke agny feky anareo mandeha mizahazaha magnontanytany renseignement agny zegny fondy tokony mahava zegny za edy tsy andifasagna message amizegny hoe ke karakory atao magnano zegny fa za edy tsy fondy za tsara ndraiky nivola agnaty zay hoe ke fondy za eto fa médiateur zegny ny asako eto mampita ke izy koa anao tia hoe azao fondy magnano zegny bon samy magnontanytany olo fa maro be fondy mahaboaka tsara raha zegny zegny ny valin'le fagnontaniagna le olo hoe firisan'ny tromba tokony hoe ho avy amin'olombelogno donc samy manana normalité nazy zay raha volagnintsika teo fa tsy adingatsika mampiasa tapitapy sainditsika amin'ny fandefasagna vola baka en Europe mandeha en Afrique nindrindra aty Madagasikara zegny ahafahanao mahazo 15 € de bonus be zao amin'ny fampiasanao code promo zay misoratra ambany io amin'ny fandefasanao vola voalohany mankasitraka mankateligna atsika jiaby nagnaraka raha ohatra misy fagnontaniagna aza misalasala mametraka izy amin'ny commentaire na amin'ny message privé zay teny miafy veloma samy tsara samy mahiva